Naturalmente lo ya poter fare a 15 minuti, però nel capo del mar non è buono. Ma caso a fare il periodo con lui della rete per il sito per fare qualcosa per lei è una Meron nasang babo na meron siri kiti karsena toko malaela remone la bofelo aras ni miri kapan harus nem tersena meron nasang babo na harus siri kiti kapan harus morning
Meron na sa pansabon na. Bakit sa pero ko targa tayo kiti taran ako na taran mo na. Ramula na lang ko niya lolo mo ni. Piltam na ko. UNM tur. Ratual la mami tutu nai. Mi boleh bawa lateran. Kali kacine kerana kau bisa bawa kau. Baca lagi tutu. Mana ini resto pun kau. Kereta botol di resto mula. Remote itu botol. Remote kali ini apa? Remo buat re kabos kita oleh lelaki awam ya boleh tahu apa itu mulai ini sendiri sendiri lebih aku bela hari mereka lerakan sendiri merah tu ala bumi itu mereka. Atimela kesana itu deh maruna wala itu kita buena mulai ini insya. Itinser ko ba kulo? Akaran sana ya anarin na sa territory. Kakakiputero, kakakibana, isala, laba bisa nyerkan makakwano. Ako pwede, ako marako niya nakakwa. Meron na sa babo na kapag ito na lang yung suso niya ni Shani ako ni kitete rete kapanes kar kamu sa meron harap sa nakong mall Atumela ratual. Atumela ratual. Atumela ratual. Rehawilo ratualela. How nali kilito ya kota holaela atimela ratwa. Yenale mi tutu ela ele fai. Kiweke chwala.
ya tswala mo metsotsong e metharo. Dinyane re tswelele ka nna re tswelele ka dinyewe. A tumela re gauile go tswala mo metsotsong e ko tlase ga e metharo. Fela ga e re 6 re tla bo re sutelela mo go legatong le lengwe la tiro. Basari ba ke se go sa montlo ba ipaakanye re te go tatawe re ka go toteng re mo ketsing sebotso re mo khanedi sefako re mo hua pushudi re ka go ditipelo le thako kemelo re teng re ikatumetse re nna gaufi ka gore re setse ya ka meso e mennyane re setse ka bo 3 minutes ka re bua yana ke re a re ikatumetseng ga o le gaufi a timela o tsene ke a tswala mo metsotsong e mebedi. Ga o le gaufi o batla go laela mma rona a tumela o tsene ke a tswala mo metsotsong e mebedi. Itaganele ga e le gona go tsena go na le keletso ya go laela ke a tswala mo metsotsong e mebedi. Ya tswala mo motsotsong di ikatumetse go te go laela mma rona mo motsotsong wa mongwe hela re tabo re tswala ga gona go kgonagala go laela ga re tswa go ga ntse re le go a re te go toteng re ka go toteng re phenyo bulubane re mo keti sebotso re mo khanedi sefako re mo hua pushudi re ka go sitipelo re thato kemelo re nne ntse re ikatumetse gore bagolo re tete re kgone re tete re tiise mma rona re mo ntshe mo ntlong re tete re lokise gape lenyanaga nako re ntse ra tsala ka kwano tshwanetse go tsetse motsotso a re bua yana ba le gore sampe re tsena re le ko dikoloing a ko re ne re ntse re iketetsa ka kwano nako ke yone tota e setse e gobetse e setse e gobetse ke kopa ba bua sebaka ke sa rona mo motsotso wa gompieno borre ba ta re ntshetsa mma rona mo ntlong ke kopa le rona le ntsha le morago a re tsamaye fela ga moruti a digela
ke tswa le rona mo ntweng tsamaelang ka kwa a re tseneng re tsebo go ntatawe re ka go poteng re phenyo bulubani re mo ketsi sepotso re mo kganedi sefako re mohau phusudi re kago itepelo le thato kemelo re thato kemelo le ntse re ikatumetse kwano nako e se hitile re tsena ka bon re tsa gaufinyana re tena ba re nda re hana re tse re ke gore ba rona tse re ke go tse re tse koping Ya le dumedisa mo leineng le le maatla la Kgosi Jesu a re teng thapelo re teretseng maarona modimo rara modimo morwa modimo moya o galalelang rara wa re go dilo ka leina la ra e tshore gano tlafeng ga lone le tlopa la gago kgosi e le gone go nna re ntse re tsweletse le mo tseleng ya go mmodisa rara sa re etela kgosi re montshe mo ntlong ya itiretseng ka diatla re mme re tle re nne ra amane le ka ene go mmoledisa go mo isa ko motseng wa gago ake raetsho o modimo wa gaufi thata o modimo o na le rona ka nako yotlhe re lopa moa wa gago boitshepo gore a o goromeletse mo bathong ba gago ba tle re ga ba bua ka mma rona ba e ba gololesegile mo matswalong Kgosi ya botshelo re rapetse tsa go le kalo ka leina la morwa Jesu Kriste Kgosi amen Ari tswelle re ntse ro pela re tse se fela re tswelle re ntse di fela hantle ro ke mwa go rula le go tshela go bua morena yo dumela mo go nna ya ga tsatsi le ha ele manyo tselang ya dumela mo go nna kana ya itse gore morekolodi wa leo ya tshela le gore ko botshelong ke tla mmona mo le gale kalolane le tla boleseng ke jalo ke tla bona modimo le mona menane o ke tla mmona ka go Rata le sepe mo lehatsheng leno mme go a bonala ga re kitla letsatsi morena o neile mme morena o tshoga itse gore morekolodi wa le o ya tseba le gore ko bohelong le la hale tsalo la me le ka go senyegile jalo ke tla bona modimo ke le mona monyana o ke tla mmona ka makgwa a me ke
Rata le sepe mo lehatsheng leno. Mme ba bonala ka dikitla enna go rula le go tshela go bua moleha. Yo dumelang yo gonna kana swa ka go mme le ha e le mang yo tshela na dumela mo go nna kana swa ka go na itse gore morekolodi wa me o ya tshela le gore ko bohelong ke tla simana mo lehatsi la letlalo la me le tla bo le senyegile jalo ke tla bona modimo ke le mona menyana. Amen. Rimanta te mutimo mora mutimo ma mutimo mata wote moto wa ku mutimo khalalelo remma han te mutimo ha ora bato ba wa bua ka le mutimo mo to botoko me mutimo ka se pile na kana ku tsote wala rato ku to botoko Jesu Kristo mata wote amen ya ko Jambo saputi fikaja ne fatutwe botabe notere le kholo ta terong le kholo lota fikaja mo saputi fikaja sa kete ipitete re tshwareng jalo re tse re latedise dikobamelo tsa rona mme re bala dikobamelo tsa rona. Morena o ne o ntse o le legae ja rona mo ditshikeng tsotlhe pele dithaba di ise di tlhage o ise o bope naga le lefatshe go tloga bosakhutleng go isa bosakhutleng o ntse o le modimo o busetsa motho tshenyego mme o re ba loboeng lo bana ba batho gonne dinyaga di le 1,000 mo matlhong a gago di ntse jaaka maabane a fetile le jaaka tiiso ya bosigo. Amen. Kgopola jaaka ke ka morwalela ba ntse jaaka boroko mo mosong ba ntse jaaka bojang jo bo tlhogang mo mosong bo a thunya bogole maitsiboa bo a segwa bo a swaba malatsi a dinyaga tsa rona ke dinyaga di le 70 kgotsa fa e le ka ntlha ya thata 92 mme le fa go ntse jalo thata ya tsone ke letsapa le bohutsana fela gonne bo feta ka bofefo mme re fofele koo. Ke mang yo o itseng thata ya kgalalelo ya gago le botsarara jwa gago ka fa poifong e go tshwanetseng. Amen. Re rute jalo go bala malatsi a rona gore re tle re ise dipelo tsa rona mo bothaleng. Boa morena e tla nna leng mme o ikwatlhae ka ga batlhanka ba gago. A ko o re kgorise mo mosong ka boipelo botlhoko ja gago gore re tle re ipele re itumele ka malatsi otlhe a rona
re itumedise ka fa malatsing ao re tlhokofaditseng mo go one le dinyaga tse re bonyeng bosula mo go tsone. Amen. Tiro ya gago e bonale mo batlhankeng ba gago le kgalalelo ya gago mo baneng ba bone, mme a bontle ja Morena Modimo wa rona bonne mo go rona, mme o tlhomamise tiro ya mabogo a rona mo go rona. Tiro ya mabogo a rona o e tlhomamise. Kgalalelo e nne go rara le go morwa le go moya o boitshepo jaaka e ne le mo tshimologong le jaana mme tla nna ka metlha le ka go senang bokhutlo. Amen. Tsa thapelo ya Psalma 23. Jehova ke modisa wa me, ga nkitla ke tlhoka sepe. O mphodisa mo mahulong a matalana, o nkgogela ka fa metsing a didimetseng. O rudisa mowa wa me, o ntsamaisa mo ditseleng tsa tshiamo ka ntlha ya leina ja gagwe. Mme le ga ke ralala mogogoro wa moruti wa loso, ga nkitla ke boiga bosula bope, gonne o na le nna. Kgogo ya gago le thobane ya gago tsone di a nkgomotsa. Wa tlo baakanye bojelo gape le game mo ponong ya baba ba me. O tloditse tlhogo ya me ka lookwane, senolo sa me se a penologa. Ruri molemo o tla ntshala morago le boutlwelo botlhoko ka malatsi a otlhe a go tshela ga me, mme ke tla ga mo tung ya Jehova ka bosakhutleng. Amen. Mo sebakeng se ke tla be ke buseditse go go motsamaisa tiro, mme pele ke busetsa go go ene ke re Makemelo le Mantatawe puo ya me le bone e ne re kopana ko kerekeng ke ba ra ke re engwe ba ka dzukulu mokatini wa ba re yeo emdala o tshaniwe, mme kwa bohelelong ke tabe ke re izelane ke dothozo nka dzikulu ya lebo. Re lebogile thata moruti. Dumela mphute wa Modimo ka leina nna ke bitswa go Tempho bona ke tabo ke le motsamaisa tiro mo tsatsing la gampieno. Ke sa e tsamaise hela, mme ke e tsamaisa mme ke le ngwana mo lapeng. Amen. Mme ga ke na go e tsamaisa ke le nosi, re bararo re go etsa re le bararo. Ke na le re Kagiso Mosenki le re Ditoriso Mogwera, yene ga isa bona le ha, mme ta rena ntse re hapana se ka pamantswe gore re nne re kgarametse. Amen. Yaanong ke a go kgweetsa ka lebelo le la gaodimonyana ke lebile gore go Sontaga go iwa dikerekeng le seemo sa bosa le setse le se iponetse malatsi a ntse re le ga go a hisa, re terehetse re tsamaye sentle ka nako. Amen. Yaanong se ke se kopang hela ke gore dibui ba ba tilong go bua, ke kopa le soboke magoko a lona gore re kgona go tshwara nako ka gore re bantsi thata. Yaanong ha ke re ke go hile nako ke ta kopa go ha metsotso e le meraro o soboke se o batlang go se bua. Ke motho o motona o tshidile lebaka, ha o ka bua gantsa go tsotlhe le letsatsi le ka wela o ntse o bua o le nosi. Jaanong go botoka o e soboka gore ba bangwe le bone ba nne le sebaka. E tare ha ke ntse ke bua yalo ke ta kopa gore ba ba yang gore ha tekodiso bone ke mme ba boloki kemelo ke monna we, mme bile ke tsala gago le mo mpating tatawe kana ke filo kwago e le ngwana.
Makemelo sebaka ke sa gago. ke a le dumedisa mo eneng la morana wa rona Jesu Kriste. Ke re ba gaetso go bokete mme ke tla tshwanela ke gore ke bue sengwe ka nkgonne. Ke re mme Mantatawe e ne le mogolo a rona, e le mma rona, e le tsala ya rona ba rothe ba tsalwa le ene ka gore ne re ka dinako tsotlhe hela re kopane go nna monate a go bothoko a o taole mo kuto bothoko o tulo go ira gore o hele le o tshega ka gore wa go bua dio tsotlhe tsene gore la o hela le tshega gona gore le nane e gona ha ntse a bua ka lona lote le be le hela le tshega. Ke ra gore ba geso o nantse jalo e le mogolo a rona mme ke re ke ta simolola ka kgang e heletseng e mo isa go go ba bongaka ka di 15 tsa ga September. Nkonne na le ene ne re batho ne re leletsana mosole mobuso ke na ka moletsana go le Sontaga ra bua ra dumalana gore re a kerekeng ra kgaogana mme a re go morago ga ta di callback ke be ke moleletsa o rile jaanong mathi a re mma kana ke rile ka re ke a thapa ke be ke relela ke sa timola metsi ke be ke wela mo gone metsi one ya ka o nthuse ke palole ke go tswa mme hela ka boyo ka ithaganela ka mo ithela nana le bana ba gagwe yo mo ba la fo mo go nyenyana go 4 years e le gore ra bona ene na dilo go tsantse gore phakela go te a rona se yana go mme ke bona ba ile go tota bana ba le ka ke ba ithetsentse bana nae gone mme ngwana ka molletsa ithaganela a kgona go montsha ra mo isa go ba bongaka mme tsamaisa o dule mo ntu hela tsamaisa ra mo tsena mo koloi ra tsama a ba itha a robadiwa anza bua hele ibile anza a bua a go rantsa gore o ka se go bone bothoko jwa le mo go jone mme o na nna mo sepateng sa Phalape ka Sunday Monday ba re a ye serowe ba mo busetsa go sone ka mabaka a gore go tletse mo sepateng e se gore o gateletswe mme a ba kgona go tsamaya re be re ta re mo latela go go Mantaga la bobedi la boraro go nna ntse a kgona go bua e le gone a kgona go itlhalosetsa gore go diragetseng mme bile le ba bongaka ba reng mo metsi a ga tsenela go teng mo letang mo name a ntshitse letalo hela ga go teng ke yone te go disena re nela na go tsote mme le go nna la boraro a re tlhalosetsa yana ha setse a go thola mme ra ya go kwela la one bo simologa khupelo o hupetse ka la bone go ithelela a ta go tlogela ka la bobedi mme tota re le ka bojothe re rare ne re nela go sepatelele le nkgonne le nnake ne re tsamaya phakela re be ra go thola gone kwa re go ka 7 tota re le ka go botsa ba dingaka mme kgang khurela ile gore jana o bona ka o gore o shele ntho ba bongaka ne ba dule mo go go tsoga mako a o thanantsa mape bona na tsholetsega ibile a thoka gore a ka laolwa jang ga ba re ba laola jo bo ka ha ba kgoreletsega ba re ba boela ka gore batho ba modimo le bona ba setse ba ema hela mme Mantatewo ke boela go morago Mantatewo o lwetse tota nkonne ke tsa gore boletse jo bo mosimolotseng ka 89 o na lwa tota ka malwetse bila sa inele
bila bona rona re sa itse go itekodisa mo dingakeng gona le ene ha tswa ko dingake o tla re kgantsetsa gore ene kana o itse go ipuelelela na lwa tota mme ke be ke lemoga gore se diragetseng nne le mo re ka go bitsang gore ne le go thagola tsela ne go thagola tsela e le yone hela tsela e leng gore go rare go ka kgonega ka yone mme tseo re ta dinela modimo re modimo go no itseng mantata la le ka ha go bua pasike ne ke re motho yone ke sa kgone go pasike ke mara ke ga ke kgone ke lapile man thapela gore a re tsamaye ke go lela matsiloji mme mma ke tswa ke mmangwa go kana ke mmore le tsang kopa gore isa mantate o makebela o toga o tsoga o ikotha mme ka dira jalo ka matsiloji mme a re le ko le gone nna ntse a pita gae mme ra kgona go boa ba go ke ta helela gona ka tekodiso ra le boga mangwana ka tekodiso e kgonne gore dira gore re tlhaloganye gore go diragetse jang mompati ha o le gauhi e ta o re beele go ha e re ntse re mo emetse go aire ha ke tsenya mompati ke ta kopa batsadi ba ba latelang gore ba nne gauhi bone ke Masopane Sololo mme Joyce Tswanggae le mme ke jele sebotso mompati wa ka ke sa gago Hello. Amen. Tá ocupado de hacer o bueno que se hace el tiempo. Okay, Marie. Okay, Marie. Marie na. Togo mau ka Marie ya. Amara ram ni jana sa. Kita ini boleh. Italiano
pele ga ke neela Mmabena go na le kopo e tseneng ha e le sepitinyana ka ha morago ka ha go na le koloi ya B186 BTB ke master tsa mo go tima dipone ga o di togetse di tshubile go ngo helwa ke betiri amen ha lo utile le mongwae ho ha le re la moitsi amen Mmabena basadi ke a di dumedisa mo mosong wa letsatsi batsadi ke ne ke re le nna ke nne le lentswe ke leboga Mompati ha mphile sebaka ke tle ke eme hape le ga lona ke bue ka mme Mathebi ke ne ke rata go mmisa Matebogo nna Matebogo ke kopanye le Matebogo mo matshelong a mo gae ka bo 90s nna ke bidiwa Jane Gabolwelwe ko motse wa bo Matebogo kwa tsalwang teng kwa rato teng ke batho ba e leng goreng ke batsadi ba rona mme wa ga Matoteng mme Magaopotaki e ne le motsadi wa rona so ke be ke tlwalana thata le Matebogo re tlwalana jalo until Matebogo jaanong ke simolla go mo itse thata a tla gone ha motho a nna bone mo motseng wa gagwe Matebogo ra nna rotlhe ka lebaka ke mo hithela ana le bana ba gagwe gantsi Matebogo thata ke mo itsile ana le monnawe Makemelo thata Matebogo gore ke mo itse ba tsatsi gone ka bo 90s yalo re ne re dira metshelo motshelo lo ke la bo le teng thata mo botshelong wa dijo o simolose ke rona le bo Matebogo le bo Mantata we bo Malekgwanyana bo Manghela jalo mo boikago jalo ha re ntse yalo re tshela jalo be go ra gore ke tsenela thata mo jareteng ya ga Matebogo ke ne ke nna thata gone ke se ke tshwenyege ka lengwelele ke tla kgapetsa go ga Matebogo re ya merakeng go game ke ya masimong a ga Matebogo go tshimo o na le simo ka ha go re thata ke ntse le Matebogo ngwana o Mompati ga a impatele ka leina la gagwe ke mma ngwana a gwe tota Matebogo re ratana jala ka lebaka la matshelo a rona mo gae mme ebile Matebogo re tshela jalo ka matshela a rona a mo gae le botsadi jwa rona mme mmagwe Matoteng yo motona ke ra mmagwe a motshotseng re le gore a re le batho ba e leng gore re tshela ba rotlhe ba gaetso mme hanka le boela bo Maruri bo Makemelo ka gore ke bo itseng thata close to your sister ke ne ke le mo botlhokong ne ke lwala nna kwa game ke lwala tota ka Matebogo ke lwatswa ke gore ruri mme ke ne ka khona ka la bobedi ha Matebogo a sona robatswa ka fonela Makemelo thata a ska nkarabya ka fonela Matebogo a ba ke motshwara a bua ha re ka le motho o buang ka bonya ka jalo a mpolela gore Mabena nnaka ke shile mme ke ne ka bua le Matebogo ka re Matebogo modimo wa itse o tlo siama nna ka ne ke bua le Matebogo ka teng ne ke bona Matebogo le motho o ka reng ga a tselela thata bolwetse jo ga bo ka mo go ene jaanong ke be ke soba ka la bobedi ke utlwa gote Matebogo ke ra gore mo motseng bo Matebogo le motho
yo ratang bo monna we thata Matebogo e ne le motho wa ratang bana ba gagwe thata ke ba itse ba botlhe go na le mosimane mongwe na nna mo ntlong e ga ntse re kopana thata le Matebogo e le ngwana ga Matebogo e le monna e mompati Tebogo ne ke mo itse batho ke mo itsetse morago thata botho bone ke mo itse thata ke mompati le bone bo monna we le bana ba bone le disala tsa bo mompati ba bana ba bone jaanong ba gaetso ke raya gore modimo o nthusitse gore ke ntshe lentswe ebile o tla intshwana motsamai ke buela bhela ebile motsamai ke raya ebile ba gaetso ruri ka segaetsho ga le go kgona gaetse ke go ke hutswetsega mo ntlong e ka tlo go robala gonega mme ka lebaka la bolwetse ga ke kgone go pitikologa ga ke kgone go reng mme hela modimo wa itse ebile le Matebogo ha robetseng teng wa itse gore Mabena o teng ha lentse o lentshitse ke le ha jo fa modimo ha ke thank you ra le boga Mabena o kgonne go bona sebaka sa go bua ka mmata gago tota ne ile gore ke ta simolla ka botsadi yaanong go ra gore o setse o buletse go bua ka botshelo jwa motho botsadi mema masokwane sololo ke kopa go go neela gore le wena o to bue le ta kgona go ema ka dinao bua hela le nsaba Mela mputha ga ya leso Yore manyo Yore maileng hapela ga rona ke ngwana ga malome ba ne ba tshotswe le mawelana ile ga ba tshotswe le mawelana jana ka bo ke a go tsewa go shosho ka bo ke a go mmelega go segare ke mmelegile le baka le telele go hitlhella gole yo mongwe a belegwa ke bone bomme mogatsa malome mme ruri gampieno ga ke na se nka se buang ke heletswe ke tshepo ga ke na ko nka yang teng ga ke le ga jana o na ntse a mpitsa a re a te go nkoka matho jaanong ka diega ke ta ke bitswa hela ka leso ke gone ke bo ke emelela ke re ga go thusa a me a kalo re lebogile thata motsadi wa sebui se se telatelang ke mme Joyce tswang gae ke dumela gore gongwe gampieno ke lebitsa senote wena yo mpitsitse Batsadi ke bidiwa Joyce tswang gae mme ke ngwana ga maago mogolo Nkhabi ke nnake ke ngwana ga mmangwane e sale re a le 16 years ke be ke takwano go mmangwane ha ke tsena mo go mmangwane ke be ke hita ke mo kopa gore o neele Nkhabi ke nna nae mmangwana ba nnela ngwana yo gore ke go nna nae ko kanye Nkhabi o godisitse bo ngwanake ka lerato mme le nna ke godisitse ba gagwe Botebogo le Chanda ke bana ba ke ba godisitseng mma wa go lela ko kanye gore o ntse ko kanye go ithela ba simolla go bereka jaanong mme e ntse le gore o nthusa bana jalo hela go bohelong hela ke ha ile gore jaanong o bona renta tagwe go lo batsa ha ke dira tswana na go kwa di kgona la o ka re wa modisa wa itia go bohelong hela o ke ane ke bona re thela ya hale a boa go bohelong re ba itshupa gore nya mme ke bone monnao
a ba a hella monyetsi mme nkabe ha re gola ya ke ne ke mo ruta so se go teng botswerere ke gore ke ne ke le setswerere ke na le marapo nako e seng jaaka ko letse jana e le ngwana yo itseng go tlhokomela lelapa ke tlhola ke mmolelela gore ha e ka re ke sena go ruta yana ka tsena ko lapeng la gago ka hitlhela beisane e le gale ka re ke ta di raga tsotlhe motu o tla bai wa ka ditshego a re mme go ithata mo ga gagwe le go ithata mo ganeng ra hela re go neela tebogo ke setswerere sa mosimane o na a itse gore mmaago mogolo ha ba ka robala ba sa tlhatswa dilwana ha re 12 o'clock ke a ba sekinya bothe ba ya ko kitcheneng ba go tlhatswa bo ba freifa bo ba hetsa e tare ka 2 o'clock e be le gone ba robala mme le gompieno bo sepono jo o bo tshwere ka botswerere o ntse o setswerere hela jaaka ke ne ke mo rutile le mmaago a na mo rutile e rile ke ntse ke le kokanye mmaago a ba nteletsa nako ngwe a nthareng ko nne ke batla gore o tle kwana ke sa itse gore o mpiletsang mme ra be re ta le monna mogolo wa ha re tsile kwana ba re bolela gore ke lebileditse gore lete go bona ntwe ke gore ke agile jang ra nna mo boitumelong jo bo boitshegang ka ba ka mora ka re nnaka o gaisitse le nna le botswerere jo le o nkgaisetsa kgakala nkhabi e ne le motho o lerato le ha gompieno a na le kwanana ne re nna ka go bua ka founu ke buile nae ka Monday pele ha ta nna le accident ya gago mme ra bua hela re tsa dikgang tsa bogologolo re tshega a ba nthare mme kana ke go tlhagaletse ga ke itse ro tata go mpona le ka be ke mara ke re wa ina ka kana mangole jaanong ke ya ke khuruanye hela ga ke o nka emelela ke ra gore batsadi ba me ke tla bua go le kalo a mo a ganna ke go ba le ka kagiso amen ke a lebogile thata go a modimo re lebogile thata mma Tlhwanggae kwa wa buang ke wa mmaruri motho o Calvin o bonetswe bokwete ke ra ene tebo botswerere jo le mothala a go hela ha ka o bona gone ha o tsale helo wa hela ha ba to bona sepe o le bolela ruri tota ke setswerere le nna nka supa ke ta kopa mme ke jeleng sebotso Kagiso phuthago ya modimo amen o se ka ntaita ke lola matla matebogo ke mogatsang gonne ke monna wa ratebogo wa bobedi ha re ntse re tshile le ena a sena bonyalo ke nkonne na re ka 1998 ka lola thata ya re ke le kwa ke leng teng ka bona gore go botoka gore ke dipateleng mme ke ya sepateleng go phalape kwa go matebogo gore he ta ntlhokomele nkonne o na le ko lo batse ke ntse le matebogo mo jareteng ene di kgwedi di le 3 a ntlhokomela ka lerato le le tona nkoka a ba bolela bo mmago mago potake gore ke na le mma-charity wa lwa mago potake ba simolla nna bo mme le bone bana ba phakela ko motseng wa bone ba ise ba no tetsa tse iseletswe ba ta gone ha ba tela mma-charity ha ba tsana ba bula mo ntwe gore bana mo go yone ba bona gore ke robetse jang ba ntse ba mogadima ba mora ba re matebogo ngwana
ngwane o kwa bogadi ba gago o mo tlhokomela ka lwala Matebogang ke sa sepatleleng ko Phalape gore dingaka di nkalahe bolwetse ja pala Mateboga tsamaya le nna tsa ka iswa ko Sekgoma Mateboga ntse a ntshetse morago a nkwa ka ile mogatsa nkonne go ithala ke a go nyanga kwe Mateboga ntse ana le nna ka lerato le letona a nkoka mone re ha tila nthola ke setse ke na le molomo ke bua ke nne ke re Mathi a itse ke tla tsoga o ra gore o tlo nthola mogatsa nkonne a nna re ma Charity e thola wena hela ha ke sa tlhole ke ba reka ditiro tsa me ka gore wa lwala ke ra gore mogatsa nkonne o na le bolele le ntsi mo go nna a setsahile le bomma go magopota ke gore e nne bomme ba nthokomela ka gore nna bomme ba na santse nako e ba tshedile mme le motho yo motona ba kgauthana ba sa kgone go tsamaya ba nna hela kwa ditšheng magopota ke le bone bomme ke ra gore Matebogo ke mmone la bohelo malobane ke tswa Serweni ke robaditswe ha ke tswa kwa ke be ke re ga ke hitele mauna ta ke batla gore mogatsa nkonne a mpone ke mothole hela ke utlwa ke motho a letse ha ke bologa dibase ha re nkeng hale ke be ke molletsa ke marakere ke tagono ko nkitsola lokong ka mosoko tsogane ke ta mauna ta ra itisa rothe le Mathi ka ne re tswetse go mmetsa re Mathi e le gone modimo ra gore ke mmone la bohelo ke utlwa ke mo akantse ha ngwane ya re ha ke tlile mo thola kana ke tsene gona hela o tla ba ithugisa bo Mompati a ba omanya ke taba ke mo tshara ke re Mathi wa bo roga le bo Mompati o tla ba re ke ba roga a ke ro ba rakgadi ba bona o tile ke ra gore o ngomanya ke ba roga hela a ithugisa bo Mompati go re tshege ke ntse ke motho etse go mora ke re Mathi mme ka re mogatsa nkonne wa ileng teng a modimo mo etelle pele o bo mo phatimisetsa se batho go sa gagwe ka le bolele le kana le anneng a re leha a santse a tshedile modimo tla nna le ene go ithala le rona re molatela amen ke lebogile motsadi wa e ne le batsadi ba buile le ba utule re tabo re tsena mo go bo monnawe gore le bone ba bue ka botshelo ja ga mogolo a bone se buisa ntha ke mme Bagele ke ntshwa o taba a latelwa ke mme Bazibi tote ke a le go motsamaisetsi dumelang phutho go boitshepo tota ke tsa gore di buitse tharo ba tsere legato le ke tshwanetseng gore le nna ne ke ipotsa kere mme ka gore mme ke mogolo le wane o na le ke monna wa boraro mo bo monnawe ke ne ke re ke le ka go ipata gore mme o ka gore le gale gongwe ka nne re rata go tshameka thata ke monyeleng jang a dira eng gongwe go ke a go sitega mme yana ba tsere legato le nne le ntsietsa ka gore ausi mme mma tswang ga o tlhalositse gore e la 16 years a ba a ya ko go ene ke nako le gongwe le nna ne santse ke se kgone go assessa kana go kanoka motho ga kere ne ke santse ke ramatha mme gone ke itse gore ke na le bonkonne ba mawelana ba babedi nkgabenyana jaanong mme nkgabe ke re ke leboge bomme pele ga ke bua ka ene gore ga gongwe kana re itsa bana ditshono go a go nna ko ga te mentorship ya ka sekgowa go a go nna ka hata se ga tlhokomelo ya ba bangwe gore o to o kope sengwe mme o na a itirela talente e ntle gore mme yo o na bua ke mabuipelelo mme nkgabe o na hetoga nna mabuipele go moga mme re ne re a re tlhokomela re le bo monnawe a re kgabisa ka gore na ile sekolong a kere a ile ko go ga mme mogolo yo ne le mabuipelelo a ba hetoga mabuipelego yo na a sa ithuta a lebile ka matho mme a diragatsa mo lapeng la ga nne nna yo ke emeng nna ntlhokomela thata le monna ga ke nna le ga ke itse gore a na ra ile difepa ba lebile nna hela mme ke re lerato le le kalokale na re rata Matebogo ebile ya ka re tshotse yana re ne re na le ka re ikharolotseng teng re tshotse re le nna ene bo Matebogo ke mawelana ne re itse gore ya kana le lwelana ne re mohile tiro ya gagwe ke ya ga Matebogo ne la entertainment ya go kgatlhisa bana le go ba rata a kere ga o tsena go Matebogo ga ne le gore makemelo ga ke a bua gore jenjang jaanong o tla ba setsa go kanoka go rare he jaana le jaana a kere ne re morata le nna ngwe ka gore ke soga le go thata mo go ene ke heta hela ta ke Mompati a nti ya ka dijo Mompati direla mmangwana go sengwe direla mmangwana lena sengwe a ke tla tswa ha yana ke diegile ke Matebogo a ntile mme a ntse a di nnela dikgang le ko ke nnang teng ga ngwe a be ke di itse ke re a Matebogo jaanong ko ke nnang teng ko Masimo ka gausitse le ditse re kae ke ra gore Matebogo le buile o na le lerato mme
a le lerato a rata bo monna we bonte mme ebile le bone bo Calvin ga ba sa ye go ba tswang kae ka re la bothano ba rwala be ke itse gore ke na le mosimane wa gore go ye bosweu la utlwa gore ka re ene le Shanda ga ba sa ye go ga nneha ba ile go nna bo Matsale ba itse gore re na le mosimane wa gore go ye bosweu a bo apara tota a bo gatisa bo kalela mo mautong jang ra utlwane batsadi ke re lone le ratela ga Mmatebo mme ke mo jele monate thata a na le monna wa gago ne le abutuane ne re tsamaya ra zirasta a re ile zirasta ga re tsena kwa go dishopong o taba rumaruma he kana ke nyetse mosetsana wa mokala ka batho ga ba dumele o go thuse go nna re tla re thusa mosese o tsamaelana le Mmatebogo ke jele monate ene monna wa gago le ena le lerato a nkopanya le gompieno a ke le ko lesheng ke tsa gore a nka ka wela hatse bo tapiso go ba itse nna ne ke nyetse mme le nna ile go nna le nkgonne ke ntse le ene ke se nyalo mme ka eletsa go tsewa ka re netseo ga e ka ke a mpheta ka gore ke bona gore e monate ya kokobediwa ra dishopong monna o tshana tsa re tolle di boda o go thophe mosese mo kala go le wa nyone batho ba dumele gore ke le motswapong ka nyela mokalaka la utlwa gore ka re mo ntu ya ga Mmatebogo le monna gago no go la le boitumelo jo botona a ba dira gore la ha bangwe ba le tshembale ke ne ke ba pila le bangwe ba le tshembo ra ke ne bo ra ka di ba bo le Ratebogo ne ba o tloa mo lapeng la mo ra ke ntshwa ka le rato la botsadi ya ga Ratebogo a bona gore o le ene o setse tema le rona re bona re setse tema a kere jaanong ke re batsadi re buile Mmatebogo e ne le motho e leng gore ga o ka moleba o ka nna re o ka gogolega ka gore ena o tla ipuela hela a kere ke nkone le ga go shauta go le ga o setse bangwe bana ba rona o ka ithala ka re ga a ke re bona ba motse tsa tshimologong jaanong mme seo se se botlhokwa ke gore batsadi ba gago bone ba ne ba leboga gore jaaka e le mawelana ba le babedi jana ga ba tshwane o kua ka ebete a nto go ngwana o itla tshile ke botsa a nka baka le boko a ka ita zwana ka baka mo phalaka a nka baka ira go lishe go tshinyika a kere la utlwa gore ka reng ka gore o no zusuwe jana a re le ga ya tsena mo phosong gangwe a ba sa ipone a kere jane yo wa mongwe a lewela ena na a tibile o ka se ka utse gore a reng a kere jane mme go ne go a nthuta sengwe batho ke bua kang gonne go ne go a nthuta sengwe ga ke ya go bereka nne ke bereka gangwe ke koelana le di-twins ke be re ga ba di tshwenya kere hela batho ba digole ba tshwareng sentle a kere bangwe bo ba re tatseng wa ga jaanong a setse a tenegile taba kana gore ile batho ba re ga ke a tala ka re nnyane ke re ka gore bogole jare yo ke bo bona ko lateng jaanong le se ka la motlhokomela la ga bua kere Mmatebogong ko nne robala ka kagiso a me a zizwe zizere ngedothozi ntalaunda longo yo ba tuna phengo a modimo a le segwatsi amen ra leboga o buile tota jaaka ntse la ne go ngona ba timelela ba sa tlhole ba utlwa gore o tsamaya kae mme gone sengwe ba utlwile bangwe ba tshega ba neng ba utlwa mme Bazibitoti o tla kgona go emelela bangwe kana o siame gone go Kagiso Modimo yo buang ha ke Bazibitoti ke ene o monnye mo basaneng ke nna a bohele mo basaneng ke na le mmake a batho ka hana mogolo a rona ke ta bua ka Nkgabi ke ne ke mmitsa Nkgabi thata ke ka se ke re Mmatebogo ke mmitsa thata ke re Nkgabi yaka mme make ntshwa sa buile mogolo a rona ne le tsala a rona roti nna ne re ga ke goroga ke re ke a go nna mme a tsa thokaetse yo mme make ne le go nkonanyetsa gore ke nkita kwana a ntheile a re wena ga o gorogela o tekwane o tantea ka dikgang gore ke robala le ene ka mosebe le gone ke yang nkwa Nkgabi ne le motho o botho thata mo go rona o re godisitse nna le mme Makemelo kana mme ne le mosegi a na re segela mesesenyana a re segela mesekiske ka re mesenyana ke re mesese mme Mmatebogo o na a re ruta mosese o mo no bidiwa go te Krempli grep ga te gone mo Krempli nna le Makemelo a ta re reke tswa me bile o le mopinki kana ne ke ratiwa thata ke mme ke sa itse gore ke nga nthata ka gore mme na ra bile nna le Makemelo a hirwe Mmatebogo nna ke mmare ke ngwana ga Mmatšhiwe
Makemelo no go te ke ngwana ga Mmatebogo jaane ne re ga re tsamaya re ile maetong go a buiwa ka gore yo Makemelo le Mmatebogo ke ma spiritual nkhabenyana ka nne le nkhabenyana e le mosione ya ka nne ga go tsene kwa ha re kgobokana ga a sione ro bala le siwo a spiritual ro bala le spiritual ne re tshelahela jalo ka gore rona a ka re ntse yana le bana ba ga Shitikini le Tote re ne re le batho ba re ratana ha re le nte rothe o taitela re tshega o re rotela ra tshega go go tla mme nkhabenyana le nna tla ona mme nkhabenyana na dira mo go west ka gore ne re go goroga bona o tsamahala ke tsamahalo tware ya wa tsena malkhanyana ha ngota ba re ya ka mala ba ke sonana ke ntsha di album o na thola tshega mtsegarara ile la utong wa batho motho ka ra tshabile sekolo o ra gore malkhanyana itse sekwa o tla o makali a tabila mpela gore ke no sa dire ka thathathela felele a nna tshega hela ke tabe ke re ke tsana ke re o re ke abe ke sebiwa ha re tsena o taba a bua hela a buang khonne o re lathile ke dula mala ba go ga borone a sa tsoga mmengile ka motala gape a le mo sepatele ke tile go moka Makemela mpiditse le Mmakentshwa ba re ta o re thuse nnaka re nne re tshentshane mala ba ga ke ta gape ke ithetseng khonne le gore ke ne ke buile le ene go to o na bona kotsi ya yeneo mme re ha ke tsena ka bua le ene ga ke tsena ke ithelang khonne a hupetse a le mo dioxygen irile letsatsi re ne re nna le Makemelo re ya kwa phakela ka mso go tsamaya Mmakentshwang ka mo re motho re maamogana tsatsi lengwe re thola roti mme ya nwe re ga ke letsatsi la tsamaileng o tsamaile le gore ngolo a rena Mmakentshwa o na rile nna ke phakela ko bongakelo na tsamaya re be re o tatso ga o tsamaya ka moso ne re moka le bana ba gago le Tebogo le Bompati le bone yaanong irile ga re tsena kwa re ithetse ngolo a rona wa itse ke rabe ke rayo ga ba re latolela gore o tlhokaetse ke be ke ra Makemelo ke re Makemelo re babedi a re itshware ngwana ga mme re okile re mbonye le rona ne re ra re Modimo mo utlwele bothoko a fole mme go padile ka gore Modimo a gate sengwe le sengwe se na le motho a sone gate go na le motho wa go tsala le motho wa go tsamaya mme batho ba le bantsi go mo ga ba go tlhaloganye gore motho wa tla motho wa boa o boela kwa Modimo ana motho o boela kwa Modimo wa gago ka nne ke re batho ba Modimo ke ne ke re ke bue ka nkgonne nkadi a mo ga nka bo robale re ta sala re go thoka nkgonne mme re ta re ka thato ke ya Modimo more now ana bote bali fifi ana bote ale lesedi le bachabele esedile hata kabu para bali fatse Kono o robale ka kagiso amen lo ile tsata mangwa mmeo ke mo pedi ba le sa moitse bona le di album di temo ma rekisetsong a tsone di a rekiswa e nngwe ke yone nngwe e kgabolanye amen ba ga itse mawela na ntseng a buiwa yo mongwe ke mme mo teng ke nnile le sebaka sa go tshela le ene Matebogo mme ba mmua sente Matebogo na ka ha go tsamaya le wa go tobetsa ha o tsena ha o ta ba go tobetsa la bobedi ku tule na kongwe a chaela mongwe a bana ba bo monna we a re ao motho ka gola o ka re mosimane a toga a change a nna monte he wa itse re bona dilo mme ra tswa tswela le lenaneo la rona go ka tsena bo mogolowe le bone ba nne ba re ngathele ke dumela gore re ta nna re tsholetse dinao ke ta kopa mme Pitso Toteng a te a nne a re tshware le ene mme
ha tswa go tsene mme Bonte Mothabane mme Pitso Tote. Ke bidwa Pitso Tote ke nna kgosi o Rato teng ke a gametse gore ke yang ga go bua ba ntha nna ke sa bua mme ke nna kgosi o Rato teng nkhabe ke buang ka eno ke nnake ke tsena mo go Rato teng nkhabe a na le 21 nna ke na le 12 years nkhabe go godisitse ke goletse mo Rato teng ke go siwa ke nkhabe le go mpeno yana nkhabe ka na le lerato le tshwanetse le bua nna itantshara a o bonne ke eng re tsamaya bana bore nna ke bo ke ntse ke re gore wena o na le 30 years nna ke na le 12 years ga re ka dikadimo nna ke ngwana wena o mogolo nkhabe nana lerato le letone o no re ga o tile go go ya gago o no ithela jarta ga go ntse e phatsima jaaka o bona go ntse e phatsima yana nkhabe ke nnake ke tsene mo go Rato teng ke nna first born mo go Rato teng ke nyetse ke bo mogole ke ngolo e nkhabe first born o Rato teng ke ena ntse mo Rato tauta ke tsene mo go Rato teng ke re tshwedi go di ke ra gore nkhabe le nkhabe nyana ke ba godisitse la bana ba tubile ba mpota ka kwa ka dingwaga mme gone ke ba godisitse ba simola ba mpota ka nna ke bone ke nna 12 years bone ba banna le bo 21 nne ithalagana nya mathi nya wa re tsietse ene le makemere nya wena o tsamaya sente nna ga re tsamaya sente nya bonaka a re ne re tokebeng hela nna ka maswabi ga ke tso re nkabe ke nang ke tella pele nna ne ke akanya gore ene ke ena tatanga bua ka nna nna a o mmatso teng mathi na re sia e le nkolalo nkabe ne le motho o ne lerato ya ka utlwa batho ba bua ba re nkabe ne le motho o lerato ne re mo rata ba rothe a goditse bana ba gagwe ka lerato ba ne ba dintse re re go heta mme yo setse re re go heta ne ke rata motho ga ke ene Tebogo ke mo rata mo go masongwana o ka nna le nna ka hela ba go hele di dinao ke Tebogo ka ileng ka sona ga re ke ntsa diana phata ga mago ke re nya ha o ta di ga mago re nya mathi ke ntsa mataka botsere ja ga Tebogo ke leng gore o borutule ke mmago ga bo ithutana a borutwa ke mmago mme ka go rialo a mo ga nna ke o robala ka kagiso amen Ke lebogile thata go se tona emma go re hela gongwe e na ga nna le thakathakano ya go kwala o ka bo le tsene pele a re ke bue batho a ntse ba le ga gore ba nkopela maitshwarelo gongwe ke a o sala ke kgwapa mme Bonte Mothabane o ha kae mme Bonte Mothabane a isa bonale mme ga o nyadi mo kwera le ena ikatwe ke kopa go le siantsha nako e setse e re go baditse ra kgakana mme ga o nyadi mo kwera re Victor Thalerwa le re maemo ke le bana ya le dumedisa phutha wa leso ya modimo Sophie nna ke ga nyadi mo ya ke motlogolo wa Matebogo e tana ka raisana le nna ka tisha gone mo ga Matebogo ka 1983 Matebogo a na le ntwe e le ngwehela ke ipotsa gore bo mma ba ntogela Matebogo phirima ntho ba tsa kae go robala kae ntwe le ngwehela a maitse bua go robalwa Matebogo ke ene o mpiletsa mo bolao ba bona ka tsela le Matebogo hela jalo ha dikoleji ya mara lo batse ke na ntutile go pala matereng ke na le chanda re tabara ha ra peile jana ra frifa maphakela a go sona ra pala ntshi re bua ga ra frifa ha re robala gape maitsi ba ra frifa
yo ke ra gore ke sile ya la le Matebo batho ba modimo jaanong bana ba malome go ha le go nyanga ka lešeng rona bana ba rona na ba ima ke le go ga borone tsamaye go ga Matebo ke tabe ke ntse ya le go ga borone e tare morago ga malaitsi Matebo go tabaletse o motsetse ha go no khana go ithara le topo a le motsetse Matebo ga le motsetse sweeter a le motsetse ne le nyanga go ya rona ra go le ska sala le ne di ne ya da tsa santse re tonna hela mo mpati re teo a kalo a mo ka tsa mo re ba le ka kabiso nna ke ga o nya di mo tsega ya lebo re ta go pa re Victor Talero o hantso frei fela gampieno ga o nya di re Victor Talero harang re metse re Victor Talero re maemo ke le bale le ene a ipaka ke a leboga motsamaisa tiro ke dumedise phuthego ya modimo a go a utlwala Matebogo ke kgaitsedi yake nna ke le mangwanagwe Matebogo o builwe Matebogo e ne le motho yo lerato nna ke ta go teng mokhutshwanyane ke le mosupi wa lerato leo 1973 re hita nkuku ko Mahalape ne ke le ko Sebele ithuta bolemisi ke be gore re se bona re hita gore ke boele ko sekoleng ke ra Mabushi ne le mangwanagwe Matebogo e le mme ke bidiwa Mabushi kana ke a boa ke a sekoleng ke kopa seporo ke le Mabushi na ke na madi kgaitsedi yake a ba tswa ha tswang teng ne re dirisa indisente nako a teng a kere ne re ise re dirise pula a ba tsenya sata mo pateng a ntsha 50 cents tsa kgaitsedi yake o ye sekoleng 50 cents e ne le madi nako e kana ene 50 thebe gompieno e ne le madi 50 cents o a bantsa a nkisa Sebele ke ya sekoleng yaanong bosupi jo ke bo buang nna ke ntse le Matebogo go ga nkuku mogolo a mme o na a bidiwa Joyce le teilwe go teng matswang gae a emelediwa gape ke mme ke etse ke moreye ke re nkgonne ga e le bonyeloi kana boenkgele o moenkgele wa me ke tsaya gore o na le moenkgele wa me le Matebogo ka gore o na nna le rona ko kae nna ne ke le molemisi Haranaka ena nna le Matebogo re ne re ke tswa ko Ranaka re nna ko ga gagwe o re godiseditse bana mosadi Matebogo o na a bereka le bitsang shop wa ga Desire supermarket o na a bereka ko ga Desire ne re
ha sukiri a hedile koranaka ke gopola kanye ke itse gore kana le tshononyana le gaketse ke gopola kanye ke tantsha pula ke reka sukiri ko ga dijaya sukiri eo ya go taetsentse thupula ha godimo a ele go senyetsa dijane re senyetsa dijane le mmateo yaanong ke mo togetse ko kanye ke tsewa ke tsa tiro a ntsha ko korana ka nkisa ko a nkisang teng mme re tshedile yalo e le motho yo ya ka kailwe yo lerato yo botho mme ke tsaya gore botho ke botsere mo mosading na ele botsere re bo tshwanetse nna bo mpaletse mme gone re ithutile sengwe mo go Mmamolo wa Kgomo mosadi o bidiwang Mmamolo wa Kgomo boenkgele jame mo mosading mo ne ke rile ke 1972 ke be ke ya Makgweng a ke re no go iwa Makgweng maine ke be ke ya maine a ke le ko ditšha maburu be ke gopola gore sekwelenyana ke mo tsene go tswa gane le gane ke be ke apolaela ko sepodisi ba sepodisi bo ba re ta go ithuta sepodisi ga ke ta ke ra Mabuši ke re kana ke tshwanetse go a sekweleng sa sepodisi Mabuši a re e seng mo gane kante Modimo yo re sa o direleng sepeyo ene o dira tsa gagwe ko mme a se dira ka yo re dirileng se re leng sone nna le Matebogo a ba tsenya application ko Selemisi a Mabuši ana gana ke a sepodising ke be ke bidiwa ko Sebele ke re ke ne ke ema yana ke le mosupi wa ga Matswang gae ka nna le Matebogo re tswa mo go ene o re dirile se re leng sone ke a leboga motsamaiso. Thank you Malo. Le ratile go batsa desire re maemo a tumela ka kwa motsadi wa Mekgosi e tona o go ipaakanya re Ishmael Toteng o bo ta o riana lo Kawiso puta wa Modimo na ke video ma mo ke alo ke le bale ke mangwa ni mo la pele ke ngwana wa ga monna we mma ga o putaki mma go musi baeso rona a re gola re le banyenyane nna ke nna ka bonna ke bele go ke Matebogo go le ba ya ina re ke santse ke le monnye Matebogo kana ono a beso monna we kana ono wa no ya go monna ke na motho mpelegi mme ga re gola re santse le bannye o le go bua ka botswerere re go ditse ka mosadi mogolo le go teng mastiki yo le go bua rona o na a rata bo sekono thata mme a rothisa madi mme a rata bo o ka se go dira sepe se se sentle a ka se ka batla go bona lesonyana batho ba ba itse o re go ditse yalo ne re tswa rona re ka re le bana bo le rata masimo
ne re tswa kwa Makoro re a go mme mogolo go mma go Potaki a ke re gona gore ga re tswa kwa gona di-party ra di neting bole monate yana mme basadi ba golo ba mma ga Potaki le Mastikini le mme ba re godisa sente ba re ruta tsamaiso le ka go tshelang ka teng mme Patego se se tona ka mongwe le mongwe a buile botho e ne le motho wa ratang ditshego o re wa ka seko a tseye metsotso e hetang methano a sa tshege ke ka ga re tshedileng ka teng nna ke ne ke le monna we gape ke ano ke nna mmangwane a mo ga kgaitsedi a ke gore bana ka kagiso ka leboga ke lebogile thata Ramai re tote a tumela kwa motsadi wa rona mme ha motsadi wa rona a bua bana ba ba latelang ba ikatumetse ke mme Virginia Mosenki le rre Tebogo Ntata go seto Dumelang batsadi ka go shebe le lona yo e menga ke video a toteng ba ba nkitse bangwe ba itsela ke le Ishmael toteng ke ngwana ga o Potaki a tsalwa ke toteng a tsalwa ke waje a tsalwa ke teteni jaanong ba gaetsho rona ka letso re makalane go tswa ko go Sebini tota yo robetseng ha ka bokhutshwane ke ngwanake ke tlile go nna mokhutshwane thata ka gore re a lotsena ke ngwanake mme ebile gape ke rakgadi ke ngwanake jaana ka gore ke reeletso ka rra bona tota ga o utlwa go te motsadi go te ke motsadi yana ga se phoso ka gore ke nna yo e leng gore ke motona la no le utlwa go te kgosi ya mosadi ne le ha ntsa re go diragetse jalo le ene o berekela ka tasa ga thakosana ke mongwe wa malatane mme ba gaetsho tota ka bokhutshwane rakgadi a robala ka kagiso o re godisitse nna ke mongwe wa batho ba ke tshedile le ene tota re goletse ko le mo bontsi ja nako e se gompieno go tshelwa ka bonandosi rona nandosi a rona ne le ko masimo ne re tshela le nkuku e bong sticking motsadi mogolo kwa robetseng teng mo ga go robala ka kagiso ka gore o re talisitse re le bantsi la ntswa na le dingaka ka gore nna a kgona gore e re ha o diretse phoso a ba bogobe mo ntwa ba re ngwana ka dijo di mola a la o tsena mo teuta le batile tswala ka ko morago mme a sa tshwara thuto ke taru ya batho ba tabogile bo utare ndantini mistaken da ka batasha mo poni pa ntho no lila mazao di khwiri ka hadi ile mathata jano rakadi mo ga go robala ka kagiso o itwaletse ga bona o ka ngora ga tota o lwetse ne le thata mo di motanki mo tsamaisa teng ke a leboga kgosi nyame o betile mosadi mogolo ke a bona gore ke engwe le kgosi jaanong bana motsadi o buile kgosi o buile mme na le sepite ha a diega ke kopa le lona le moetse mma Mosenki a tumela ka kwana nna ke bidio ya Chibuya Virginia Mosenki ke nyetse go Sorowe nna ke ngwana ga Nkhabinyana jaaka go ne le maola e le di-twins ne ba le identical ke tlo go bua ka gone mo ka rona ha re gola tota ne re sa itse gore tota tshwanetse re itselegela gore yo ke mare ntse re thalegile
ka re ne re nna bolo ba tseba tebogolo le tšhengwe ne re ba ngwegetse nna ka gore ke nna motona ngwanyana re pagama terena ya ganyadiwa bua ra lo batse le tšhaile ke ntse teng nna tota ke batho gore ile ke gopola le mmangwana nthara mo bua ba maru le nna ke gola batho ba ne ga ke tlhaloganye ke bona e le batho ba bedi ka gore o tabe ke nna le matebogo nna ba tshwana tota mo e leng gore le ditsala tsa me nna ba sa ba itse o ne o ka ba harologane hela ka gore o mona le mmelenyana mme o ne o ka se a o sa ba itse o ne o ka se ka wa lemoga ke gopola le tsala engwe ya me mongwe yana ga nka ka bua ka dilo go na le tiro bone ko lwapeng kwa ko bonkuku a ta ba ithala matebo ga tshwere umbrella a ba tsena ka ta sa teng be ke ta ko go ena be ke mara ke o tsene mo go ma a ba re ga ke itse be ke mara ke re ke matebo o itse batho ba tshwana gore mma wena so le bonna ke yana bana ba bommangwana nka ka bua ka maina no e tla ithala e le gore ba tshwana le bothata ya ke rane setse re ba tlhaloganye yo mongwe o taba ba e le gore matebo ga a le gone o taba re o tabogile gore sentse bonne ba sentse ba nna ko bonkuku o taboile a tsena ko ile a tswa gona matebo ga o ithala matebo ga a le kwa bonkuku ba sa kgone go ba harologanya hela se nka se buang hela gore tota matebo gore o se ka lorato le bonne and matebo ne le motho a dinyao tota ke gopola e le gona mamalome ba bangwe a nyalwang a ba mo rumola mme o ta mpolela re kana e be e le nkonne a ba itseela gore batho a kana ka ta mamalome a tlhaloganya gore yo ke mang o to itatola hela ka gore ke na le dithunsane ke gone ke lemogang ko rang ke yo mongwe a dumela gore ke nna a ba re mme ke mmoletse gore ke ene mo itatotsela mme ke itse gore ke ene mme mogolo ne e le motho o ne e le gore ko ga re na le ene ga o ka wa bolakuti re na re tshega hela se ke se ratang yana o rutile botswerere jaaka ga o nyake na a bua go freika moo le ona le bokgarebe ne le makgarebe tota re botse re mo go bone hela ka le re bona hela I think ba itse ya ba re ba le bitse ya bokgare botse re mo go mme le matebo go ne le makgarebe tota le bontse re ke lo tela ba bua la ba bontse la ba re mma ka nna dilo tse re di bone se mo go bone ne le makgarebe a na apara tota ke ba tubua le mokwanya ba apara tota so tota nka re hela ne mogolo a magolo ba le ka kagiso thank you ke a lebogang gonne ke kgaitsedi ake ke yone motona mo go rona nna re ba loelana la ga matebogo ene na bitswa go teng kgabenyana ke ta tsenya tebogo go tsena kwete motona a tumela ka kwano o ba tlhalosetse gore ba go rutile tota mme gore dumelang phetogo wa modimo kopa le ke setse se hela seo le se mpoeletse gantsi mme na se rata mme nka nna ka ipaya pelo ka se thabeletsa le ga ke sa se itse le ta se hetele gaufi le morena gaufinyana le ga se fapano se
Tebogo Ntatao wete ba mpitse ba re khao mme yo re mo kgobokanetseng ha ke mme ne re tshotswe re le tota go bokete ke ta leka modimo o tla nkagelela o tla ntshegetsa ke ta bua ka mme la go le bokete re tshotswe re le 5 ke na le bonkgonne ba le babedi e beng yo mongwe na a bitswa go te mogotetsi yo mongwe na a bitswa go te segametse mme le bona na ba re tlogela Amen. Leo nkgodisitse tota nkgodisitse ka lerato le bonna ke le bana ba me le bana ba bonna ke go na le nna ke o bitswang go te Chandapiwa bontsi ja lona ga le mo itse o na ya a re wa sekweleng a ya kwenyelane mme a tsena teng a hella a nna teng a ba nyalwa teng a ba bereka teng le go nna le nna ke go te mompati wa lesebone o kila o na a bua na a neela mme o mongwe a re o tla leka gore a mmoelelela ka gore tota seemo sa gone sa siame mme tota mme batho ba modimo ga ke gane mme ke na le kuto bothoko ka gore ke motsadi wa mme mme o sokotse o lwetse ne le motho a ishi mme a sa ineela a ka ne le utlwa bo mmangwane bo mmemogolo ba bua ka ha na a tshela ka tleng ne le motho e leng gore ne re ha tsena a tswa ko sepatile go tabampeola re ngwana ka o itse re ke ithetse go tetse ko sepatileng mme a go tetse ana ko sepatileng ngwana ke ne ke bua le ngaka ke mo raya ke re go bothoko ga le ya ga ke re ke bua le ene ke sa mo tlhaloganye ke mmala a ko ntlhalosetse gore ga o re go ntse ana o raya kore ka mosota ba go rare ngwana ka go bothoko ka moso go bothoko tota na kgobokanetse ke malwetse batho ba modimo mme ga ke gane gore togetse ke na le pelo e bothoko ke tsa go a modimo mme tota se nka se buang ka mme ke ka re mme o golesegile batho ba modimo mme o golesegile batho ba modimo ke motho e leng gore na na le lerato e le motho o matla mme nako e ntsi ne ke nna ke re ga ke tsena ga bang komanyang thare e re ke tsena ke morake o re mme ke o sankero
o le molato o emella o tsamaya mo jarate o tla bantha re ngwana ka tota ka o itseng ke go godisitse ka teng ke a palelwa ke a leka ngwana ka o re la emella mo ne go ete go mfutuse botho go na le ngwana wa go mo mpati o mo go teng maobeke go teng gona ga o monyenyane o e re ne re le mme a re wa emella ka di a kgona gore a re mme a re wa emella a ba re a mme a re mme nkuku le bakwane ga nkuku a go a leba ko go ene a ba re a emella mosu a supa ka ga mme a emellang ka teng a ikgatha ka mme ko nne le ditsala mo e leng gore bana ba ba modimo ko re nako tse dingwe ke ete ke ipotse ke re go itse modimo re gale tota nna rona thata re tsile re le baedi mme hela tota mosadi yo ke na ka nyala mme o bapile le nna yo mme na marata a mo tsaya ka ngwetse ya gagwe ga ke gakologele ka letsatsi lepe mme nkile ka utlwa go mana le mme o ke bapile le ene mantata we ka ga mora re nne ne te re le nna ke tsholetsa le ntsumo mo mantate wa ntang kgalemela ntare a e ngwana no ke ngwana ke ga se ngwana ga a ko mo togele re ke re tsena ba ngwe ka ke motho ele a kana le ntsuluta ba re ba mpua ba re ke sala pampiri wa swara sa yo o rata go ikgatha ka nna mme ga se gore o bua ba ikgatha ka nna ne re ha ke tsena hala ke tsena ke kole ya me tsanga ka ke iteng no ta ba kwa re ja ba ba tulo tsa dilwana tsa na di lata ka gore ke neta re ke tsara gore ha be ke tsa ke phutha ke hela ke tsana mo rumong ya go ke bankanya dilwana tsa go tota ke mme ke sa dire ke gore ke dira ke gore ke skono kana ke ntsa e tota ke dira ke lerato la gore mme ka hang kgodisitseng ka teng batho ba modimo ga isang kgodisetsa hane go sa nna sente teng o nang kgodisetsa mo bo skonong jo mongwe jo e leng gore tota le mme o ke tshela le ene o mantata o na le go ntare ya o na le go bua gore tota nna ke motho e le gore ga ke sekono se se teletse gore o kgona go nkomanyetsa le gore ha ngwe ke mora kere a para yana ba ntare bona o nna o ntibile hela ka tike o sa nko nthokoma kere kana mme ke nna ke motho nka kgona go dira gore batho ba ba tsamaya mo tseleng ba go bona tota batho Phuthego a Setšhaba ga nka bua ka mme ga o ke ga hela ke go ya magope tota mme le kwa a leng teng batho ba modimo le ntate kwa a leng teng mosadi wa gago ke yo ntate mo amogele a modimo a nne le bona tota mme robala ka kagiso ke tla sala ke tlhokomela jarata ya gago ga ke tla nna le tota ke tla tshela le nnake re tla utlwana modimo o tla re segetetsa o tla re baballa Phuthego ya modimo ka ke na le kutwa botlhoko ka teng ke batla go le bolelela Phuthego ya modimo ke tsela rongwe ke tla re ga ke tswa ke tla go motswa ke kereke ke batla go koloba go spiritual amma wa ga mmore ba le kakana Manta to e ka o se tsole ha go ra gore o tsene la motho
o bue mme tla re ha hetsa re tla bala molaetsa wa ga kgaitsadi ya Tebogo ene wa go enyela go ra gore mantate wetse ka o setso Dumelang Phuthego wa Modimo. Ga go bonolo. Mme ke tla kopa Jehova Modimo go mpha matla gore ke bue ka mme. Ke batla go bua ka Mma Tebogo for this past 11 years that I've known her. I got married to Tebogo in 2013. And then when I ring Alana, Rarona Retuhela the day before our wedding. And I got like a rose after 2 years. So when I make it like a copan, I am Matebogo. But I will Horosi before you Horosiwa. My dad next along come and I can't do Rango Parapeca with Horosika Malabu. Mateboga Romanaki, Renela. The plus Clarissa as a catch is nationally Mataramatona. Nelo and Murtamil Matebogo. I got the boy lying a love and Tarwena, Artana Palep, and I live Memolapi, out a Mezamemo Palep. So nearly whining and I'm in a key, no Matebo and I put to look at Lawanak. I remember the very first day I get out on Matebo had. I get the can, Muava Malay, some Marali. Amarar Maganakanali with Malapi. The Borgor, the Gawanayana. Kagamaleva, easy Gamotre, Loregamotre, Puelangela. Egujara Momoe. At the Boat and I got and take him on your tat. Avant the Boravantaring, I was saying, Mele can take a motor and a boy Gagamot. Matigantana Guelic, no Regawan. Not at the Royal Motogai. Avantar, woman, yeah, we put on Romania. So we get like someone like a trailer, Matebo and Ladisala. But up to Amujim. Matan, Nikivatarican alone, Kibuek and me. Nikivatari Balorna, Kenya Lihili. All my friends, my bosses, Quatirong, I've always told them how much Matebo loved me. I've never fought. I guess good Robertson, Matebo and Swedish Telling. Ragole se ke ne tla ngwa mana ba ragole so na tla mo khalimela ne ke ipitimele tsela Matebo we have never had any differences in any day le bo me ba Phuthego ba isore ke ne ka le ke koloba go spiritual healing 2016 because of the love that I had for Matebo. We used to go together to Nasiloje. I give some more carriage can really make to make a tawela. So I cannot talk about a peck and me, Matebo Nele Carib, but Tumbamuti, Monerula Caribena Lane. Agalamana says the makeup and other makeup. I remember Shanda used to send us some items, some makeups, even this watch that I'm wearing. Nearly and I do the makeup, the lipstick in. Mateo Rabatos, only some Tebo, I am Magonele, Musadwani Mohumi. Matebo Nerula makeup, like at the Varona Pifumina. Like a Tamai Agon Nelemonac. So Nelemotona, Cavalican, Untutility Rosa Setuana, Illa like a small like Yalwa, Untuito Hasapeo, Untupilo Maditu, Manoko, there's a Maraco Hatake. Whatever. Kawa milka ke le ka o ga semo thwa masimo na iwa ke nna le mo mpatile bo ngwanake a re zema tla re ji na mpisa ji ya na pula ngwana kwa bana re maru ati bankanya tereke re ho me a tswa mme kana rata machankuri a sna na lema a tswa go le matabe ke tela magapunya ke re me aka e madi ba re ke so re ke sa go primary ya nyanya a ntse ya mo metselo ne re sa go lo e ke tala December ke tela dijo di tse ata ba di beila mo ke tela cabbage di bodila ime so rata di ntholele ka ra mme le ba se ke go ja cabbage a re ne di eme so yana ngwanaka. That's the love that Matebo gave me. I ka le bana ke me ana ke so king like I thank God for the canal strength ke go no bua ka mme tla ke wele ka ye ngwa gape. There's the other time at the UK kana no go tswa go tse go a gona hale ya ka tebo bana bua gore Matebo ga ngwa khona go consult wa ke ngaka ya lekgwa kana e bone ba se izin swan. She would never come home
a sa tlhaloganya gore ngaka ya re o lwala eng la di-results she would want to understand gore di-results tsa go tsa reng na tlhola re balela re mme ante wena ka go conceptwa ke makgwa o tlhaloganyang di-results a ba re nna bo ngwana ka ke batla go itse bolwetse jo ke bo lwalang ga ke batla go kwalla bolwetse mo karateng I need to understand go tlhaloganya ga ke lwala eng mate bo gone le motho a ithata she fought le re ha go twa lwala rata bo garata ke motho o loleng tota ke tsaya ke re ntwa go o iweditse modimo o dirile thato ya yone le ga re utlwile botlhoko yana o latlhile bana ba rona mme re tla sala re ntse re tswedisa ga emisitseng teng. Thank you. Ke a leboga mantata enya na rona ne le kweto ke lo ro pala me fly machine na ile re ta bala molaetsa wa ga Chandapiwa Jones ya re hetsa o bala ke tabo ke o logile mokgweetsi o mongwe o tla tsweletsa dumela bagolo a ke ngwana mo lapeng ke bala molaetsa wa ngwana Chandapiwa Jones o leng gore o ko UK ka ka re bua yana re le no o re lebeletse molaetsa o balega yana life has had to end, love doesn't. You are the gift that God used to bring me into this world. I'm standing in front of the mirror and all I see is your reflection, resilience, strength, power, and wisdom. You fought a good fight of faith. My beautiful mother, I love you with everything in me. I dreaded this day, never wanted it to come. Like they say, we plan and God loves. Mom, you'll stay in my heart forever. I'll always remember your infectious spirit, the joy you brought into our lives, and many around you. And most importantly, your calm, strong, and selfless nature. We love you, Mommy and Grandma, Chandra, Jace, and Jadel. Thank you, Kagiso puto ang modim. No ke meng hapele ga lona ke bidwa Kagiso Mosinki. Ke ta tswelediisa ha morwarre mpho bonang a ementeng. Le nna ke mongwe wa bana mo lapeng. Meo na tsene pele mo baneng. Ke mosimane ko Serowe ke monna mo Phalape. Ke ena ntirile monna. Me ha ke tswelediisa ke tare motho ha ana le bomme ba le bararo ba mo tlhokometseng wa mmona. Me ka go senya nako ke ta tswelediisa ka ditsala. Me nako ga ya rema sente botsadi le bona gore le koloi ya mosha ra setse ya tumetse gore re ise mme ko ntlong ya gwe ya bofelo. Ke ta kopa me pono segopa go ta go bua boemo jwa ditsala. Me ga o kwalelwe pansiri a bo eme sente. Ya le dumedisa mo mosong wa lesati go ba modimo. Nathi le semolo tse e le tsala ya me. Ya toga ya no ya nna ngwana go mme. Matebo o na le ma ka le tšhenka. Me ha le mayana. O ta ba nkotsetsa re go thagola. Ya go thagola ne ke tshaba ka le nna ga ke na ga go dilo go ga dio. Me ya go bapala morogo yone ke ya le ena ra go bapala morogo. La go herwa RP. Ke batla nka neta tere tsamaya go masimo re o neta dina banyana di setse di se ka nyana e go di bapala. Ha re tsana go masimo tsona gore bapale dinawo. Ke yo nna mo lwetse hele go gakgamatsang ka thebele ka dinawa ke le nosi a mathi nya ngwana bo me wa itse gore mauto bo le bolene ga di tsamaela he mma go thi ga ka mathi ne le swere batho a modimo e le se swere re
a shauta ha ile nna ke le mo bothateng o la itha go le se ke dira le maabane ka gore ke se go tlhoka hetse na dinkitsa tsa aparo a re se ka dirwa ha ka re motho a re mo mosesane o bo rata go nya se sena le healing yana yana ya mto sa go rata go same ka go tsamai ke ha re mma ke ta go ha ditha go tse di siame se mauto a gago so ne se ke dira le ntse batho a modimo ke bo sa ya ga mathi ya lo mathi o ta ba re wa bona wa pere yang go kereke wa pere o ka re motho a sena mowa ya ke rena ke a pere ya matshara ha wa pere jacket o tsentse ka pijana jacket ka solo wa pere ya o ka re ke gone mma go a tlhokahala ya ba para senda dikana ha ke khabile ke famolese tswana ha a boehela sentele na re nya go mpere ngwana ga nna ba pere senta ta ba re sa se le no o kwete mo ile gore ha ne go mahasi ka mangwe o ka bo ka to gape ke ra le motho ga gamatsa ga go phakela ta ba lesa di ya re go kereke ke re nya ngwana go nna ka itsa ba ga gona mo go tshwitsa ga go no ipokoletsa ra go kereke motho wa modimo ya ne le motho wa nang thotesa ka ga kereke batho wa modimo ro bala sente tsala yana Thank you. La mutwane le motho a dinyao kana go tsote. Gate mme ga o kwalele pansiri ga a kgona go goroga ke ta bitsa yo latela mme Musiti Ngwako e leng tsalae. Mme Musiti Ngwako ke a le dumedisa batho ba modimo tota ga ke na kgang ke eme ga ka kutlwa botlhoko le letshogo batho ba modimo ngwana wa ga mmangwane ke motho o nne a nthata o ne a mthola ga a bona ke sa bonale o tla leka tota gore a itse gore ke kae mme ke utlwa botlhoko ka gore ka di-28 tsa ga September ke ntse ga August ngwana ga mmangwane o ne a nteletsa a letsa ko lwateng ke motho o nnang ke le nosi a letsa ko lwateng ka go tlhoka lesego a se ka ntshwara nna ke ne ke le ko baneng ko Gaborone ke ile ko Bongwateng ke ne ke ile ko Gaborone ko Bongwateng mme ngwana ga mmangwane ha a letsa yana a tlhoka lesego la gore ke moarabe mme a tlhokagela thata a re ke tlhokagaletse mo ntlong a letsa bana ba ga mmangwane gore kana ngwana ga o nna a le nosi mme ke leditse ka letsa landline ka letsa sela ya gago mme ga a araba go raya gore kokwa go na le mathata mme a nna a botsa a letsa bana ba ga mmangwane ga kutwa ba ga Mmabushi a letsa le mogwane a le kwa triping ko Bobonong ba mmangwane le mogwane a le kwa tirong ko triping ko Bobonong gore ke ko kae mme la bogelo ba letsa ngwana ke Moserogo a ba bolelela gore mama o ko Gaborone ko go nna mme ba wala ditelo ba ne ba tshogile mme tota ka lerato le nana le lona ga ke na go bua ka bolele go utlwile botlhoko ka gore ga ana a re go tsamaile nna go tsamaile ene go utlwile botlhoko hela thata gore a o na a ipetela tsela kana jang ga ke itse bathanka ba modimo ke santse ke tshogile hela thata le ga ke eme yana gore ngwana ga mmangwane o ka utlwa botlhoko a re ke tlhokagetse go tswa go bo go tsamaye mme ka lerato le le kalo le nana le lone mo go nna ka re a moa ga go roba le ka kagiso lerato leo
a tsamaye ka lone a nang kgopole ga a leng teng ka gore ke motho o nang kgatile thata ke ra gore a ka lo batsadi ba me ga ke na mahoko ape a hetang ao a moaga gore ba leka kagiso. Amen. Re tswalla ka moemedi wa kereke ke tsa gore Mabena o setse a hitile ka rona re ka etala ko pele go leka go tshwara nako. Mme Ditshebo Gaborone ke tsa gore ke na sebaka ke sa gago. Good morning, everybody. Dumelang. Amudimale se go hatse. Puta go amudimo ke tsaya gore gongwe ga ke yo mo programmeng mme ke tsentswe gongwe ka ntha gore ma rona nne ke na le ene mo choir B re le ma spiritual healing church rote jaanong ba bona ile tshwanno ya gore ke tsene ke to go bua ka ma rona ka gore ke ne ke mo eteletse pele mo choireng amudimale se go hatseng. Me ke ne ke re lanthantha re leboge ma rona me Makemelo ke mo rolele go tsipute go amodimo ke mo rolela go tsika ntha gore ga isko re thoke ma rona me Mantata we ko kerekeng ona a tsamale le bosigo le motshegare mme jaaka go setse go builwe me Mantata we ona a rata bokgarebe mo go heteletseng mme gape ona a le manganga phuthe go amodimo sa bobedi ma rona Mantata we ona a sa rate go koleka ona a berekelwa ke ma rona me Makemelo ka mabaka a gore ena ona a itsegela gore o na le monnawe ha re morako khwaireng re ntsha madi wa re Makemelo a modimo o na le mo mathateng mme ka ntha ya lerato la ga monnawe le ene ka hanne re mo itse ka teng re ne re lebogela gore o manganga hela mme go sena ntwa modimo a le se go hatse mme ma rona me Mantata we ka hanne re mo itse a ntse ka teng a le very clean. She was a manager, she was the organizer gore na le sengwe le sengwe me re ne re mo ratela gore ene le motho na le ditšhauto mme na gakolola mo kerekeng ya rona ya Spiritual Healing Church re batho ba re ithatang gore ithate re na le dikhwaere re le ka gore re gaisane ka mantswe a harologaneng re na le choir A, choir B, choir C le choir D jalo jalo mme ene o na rata choir B e ke le mo go yone e leng gore re ne re le diopeditse ditona mathata a rona ke gore mantswe a setse jaanong a bolailwe ke mokoko ba gaetsho ga gona se ne re ka se dira ne re opela ka one mantswe ona mme re ne re tsholetsa kereke ka ntlha ya lerato la gagwe ka dikgakololo tsa gagwe mme go le go nyenyanenyana mo tsamaisa tiro ke tse go le go nye ka gore ga ke a tshwana go dia phuthago ya modimo ma rona me Makemelo ke gakologalo maabane hela jang go ne go na le madi a ne re bata go antsha re hilwe project ya Koratho mme ma rona jaaka robetse jana o robala ga nne go ntsha madi ao mme ha ga nne go antsha jana ke kagiso hela re lebile ma rona Makemelo ra itse gore wa go moduelelela ka ga neng a mo rata ka teng ka ga neng a dira le ene ka teng re itse gore ra go abata le ha robetse o tlile go antsha mme se sengwe sa bobedi batho betso ma rona me Mantata ke gakologala gore nne ke na nae mo segotsa molelong se se bidiwang go Ineleng se le se bana mo programmeng se e na re na ko nngwe a gana go ntsha madi ke motho o ke mo itseng gore go madi na tsale mme re le Ineleng Burial Society gongwe ba tabua ke ngatha mo go nyenyane mo ke mo itseng ka gore a ba sa ntshe madi kana ne le kgweditse pedi ra be re morare Mantata we ra go koba mo segotsa molelong a ba re nna a have a daughter ko Mahatsi mme ene ngwana yo wa mutlong thomela madi ke tlo go lesiwa a modimo a le se gona mme re ne ra tswelela jalo ra morara ga go molato o ka re siwa le rona re na le lawyer mme go ne go le monate ka jana go ne go buiwa
go na le dinywao mo teng ga go ntse jalo batho ba modimo e le bokeresete jo bo nang le dinywao e seng jo bo ragaraganwang go siame le ko modimong mme ke ne ke re batho ba modimo re lathegetswe ke motho o neng a re gakolola ka bo sekolo. She was very clean. Ona a khaba go khaba mo go gakgamatsang rona ba bangwe ka gare kgabi ga rena se re nang naso ne re motshaba ga re le ko kerekeng go bapanae o nang kga monate ona a khaba a ba le ka dithako le kae mme ka gore o na ana le ngwana yo ko mahatsi jaaka go setse go boletse ne re itse gore na re bolela go dulana ditaka dikepe rona ba re senang bana ba bako ne re ithobo di ba le tsoga hatse mme ke ne ke re ke a rona e lathegetse gonne ha le lathegelwa ke motho o jalo thuto ya be setse e tsamaile mme re tla sala le makemelo jaaka makemelo re itse gore o rata kereke go le kanang kang makemelo le ene re nana e mo khwaireng re tla sala re mo gakolola tse ngwana ga mmagwe a ditogetseng ka gore one madi a go tswelela a tswa a mma rona o robetse re tle go sala re kotame mma rona mme makemelo re ta sala re rama rona makemelo a ntsha dikoloto tsa ga mmaro mme se sengwe sa bohelo se ke batlang go taboga ka sone mma rona ke itse gore ne le motho wa blood pressure gape e le motho wa sukiri nna ke gakologelwa ko sepatala nakong blood pressure ya gagwe e le go godimo go na le go mo go teng diastolic go na le go mo go teng blood pressure ke dio tse pedi tse di sa tshwaneng mme nako e nngwe ya be re ga blood pressure ya go e le go godimo diastolic e le go tla a ba re blood pressure a me go godimo mo go gakgamatsa ha bongaka ba ka se ke ba tse kgato bongwana ke ba tlile go ba sekisa na rata go sekisa thata di ba le se kwa gatse mme ga gona se re ka se buang rona mo kwa ya bire la thegetswe tota re la thegetswe le ke dikgakololo tsa gagwe tse dinte tse neng a di dira tse re neng re na le keletswa gore gongwe re tsamaele pele la ha na le manganga a na le ditshekiso mme hela go bua boammaaruri batho betso motho wa ntseng jalo wa bantsi a nategisa ka gore mongwe le mongwe o na le seabe se modimo a se monetse rothe re na di-percentage tse jehova modimo a re di netse mme kwa bohelong le go kala modimo lare lona borato teng lona borantatao ke ta le agelela ke le jehova modimo a lona ke la agelela ka seago se se thata mme mo botshelong le ta tswelela pele go sa kgathaletse gore a ma rona o tsamaile mme le tlile go se go hala le be le boa gape bana ba ga mantatawe le be le bona gore botshelo bo tswelela pele go saletse rona phuthego a modimo a le sebatsa ke tla kopa moemedi wa Inele Bina Society ibong Mekgomotso Shabi wa Takakwang ke tla kopa gore le direla ka bona ka gore nako letsatsi se tse ditšhono tse mo tswa jang Amen. Putago ke ne ke re ke a dumedisa mo leina le le ka maina o. Batho ba modimo di kwangkweta di setse di buile gape le game. Taba sa shashola se nne ke tlile go se bua. Mathale bo mmaga borona. Me hera ke simolla ka gore ke bidwa Kgomotso Moshabi ke agile mo Serorome me ke tholega le ke remang ka ha boikago ka re tswa mo kgoteng e le nngwe hela re tshamekile mmogo re ne re pakametse rothe ko motobetsong wa ga Solomon kwa ke tile go bua ka mme Mantatawe mo mokgatlhong wa Ineleng mme Matebogo o dirile mo go teng kgobokgobo ya ikgobokanyetswa phata le yone hela jalo ebile gape o dirile mo go leina le lente
le gaisa setolo se se thata kgolo. Mosadi yo le monna wa gago ne ba butsa dikgoro lwa palela gagwe le ne re tsena ka seherwana le yo maoto masesanyane re tswa kaga ke ra pono na bua ne re tsena ka ha re tswa kaga re ja re barela tha me kwa mokgatong wa rona wa ineleng o re joine ka ngwaga wa 2021 o na le ngwaga di le 4 ga ke itse gore magaborone ene o kopana ka ele mahuko a reng mantata o na kgona go nna a sa ntshe mara nna yo ke itseng dilo tsa ineleng ke itse gore mantata we o na le 100% mo go ntsheng madi hela sa nna se dira o na le setshwaka wa kere ke ngwana a kgontshwa ke yo mmotsa wa go rona na sa kae ina ile motho o romang bana ha ke hita gape ka botshelo ja ga mantata we jo re botshile mmogo mantata we ja ka hali moyisi ile motho o na ithata o na re khale mathata e bila itirile ja ka nkiting ke mmaga o pota ke mmarona ha tsana ko jarteng tsa rona kwa alaola Ariana re kwanyana ga gore a nne mo lesweng wa mshabi o nna mo lesweng jang ka toga ka etsa mantata we batho ke leboga mme ha ka thuto ya re mo tswa go iruta mantata o go kae nna le nna ke bontsha bongwe ja yone ke tsere ba go kwana botswere ja ga mantata ke palwa hela mo mmiling ka gore ke na se ke se inela ha ile mo go phepahatseng o ntiretse tsa dikgolo ke phepagatsa jarete ya me ka kontele ka koteng mo e bileng gompieno jaana a robala ke tsere award ya cleaning le mmajone o ka supa o tswa go e nnela ka bophepa jo mme bophepa jo ke botsere mo go mantata ke re batho ba modimo dilo tse dinte di a kopiwa sekopeng tse dimpehela bana ba ga mantata we rona le rona mo kuto bothuku bana ba ga toteng masika othe a milweng ke lesole rona le rona mo kuto bothuku hela se se leng teng gakologelwa mahoko a baebela a reng sengwe le sengwe se na le motho a sone morena na re neile tsala ya rona mme ebile o motsere a moaga go robala ka kagiso le rona re robalwe ke dithopa amen amen ma Moshabi mo sebakeng se ke ta kopa moagisani e bong mme ba tisitse molaetsa mme ke ta kopa ba ba latelang ba ipaakanye ba e leng gore ke babadi ba melaetse mme tlamele gulubane mme merapelo toteng mme neo ntatawe mme letso ntatawe le mme one toteng molaetsa wa ga mme wa itse o balega jaana dumelang ka leina la ga Jesu na Matebogo ke motsadi yo bonolo mo ditsheng tse di ka kwano Matebogo e ne e le mogolwane wa rona tota o re godisitse e ne e le mosadi yo o siameng tota o ne a lwala sukiri le high blood mme o ne a ka seke a re supiretse o ne a leka ka bojotse tota gore a nne a itumetse rest in peace Matebogo ta kopa pina ka kereke yene Matebogo a e rata
Banki ke tla kopa ba di ba melaetsa gore ba tumele ka kwa. Ba di ba melaetsa. Molaetsa wa ntlha o tswa go Chibua Chengwe Letsopa. Twin mother, your memory will live on through the wonderful lives you gave us. We will remember your jokes, laughter, and the joy you brought to the whole family. It's exactly 20 years since the departure of your twin, but we were taking solace in seeing her face through you. Now that you have gone to join your twin, we trust there is celebration in heaven and you were welcomed with love. Rest in peace, Mom. Pero la Morena Jesu molaetsa o tswa go bagele nkgoni a moaga gore ba le ka khotso ke go tsamaisa ka simpite simpite wena o rategang monna o Letso. Nkgonne robala ka kagiso mme mogolo o re belegile. We will surely miss your light-hearted humor ka lorato boipelo le tlamelo. John 3 chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Mati, it is painful that you are gone, but we know you have an everlasting life because no one continue praying for us and also advocating for us in heaven. Rest in peace from Matiza Lebana. May your soul rest in peace, Auntie. You will dearly be missed, especially your jokes. Most in peace, Auntie. TTK. Robala kakariso manta tawe, tume family. Re ba ineleng Burial Society ra re robala ka kagiso mokaolengwe o dirile le rona ka bokgabani sefela 348 Moesele. Robala ka kagiso Mati nkgabe nkgonne tsala yane ke le babuluki kemelo le bana. To our aunts, children and grandchildren, we come together to honor and celebrate the life of your mother and our aunt, who was also a sister and a daughter. She was a remarkable woman whose love and kindness touched us all. Her strength, compassion, and unwavering support will forever be remembered. In times of sorrow, we find comfort in the scripture. The Psalm 34:18. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in the spirit. May we all feel that closeness as we remember her spirit. Let's carry the legacy of her love,
in our hearts as we support one another through the difficult times. From Bana le Bana ba Bana ba Gagao Potaki and Mati. Rest in peace, Mati. We loved you and we will love you forever. If possible, greet our mother from us. From Banabaha Marejin. Nkuku, you were the best grandmother. Nkuku, you were the best grandmother to us. We are going to miss your warmth, love, jokes, laughter. We wonder how our Christmas is gonna be without you. We love you, your grandchildren. Endi, Leto, Retabile, Utile, Retabete, and Maubik. Mati, unka mogetse ka lorato le le tona mo lapeng la gago. You were the best mother-in-law I could ever get. I will always embrace all the years I have known you. You were my friend. You'll always remain in our hearts. Me o re godisitse ka lorato, o re rutile go itirela ka diatla mo botshelong. Re lebogela kgodiso ya gago, re go kile ka lobaka. O lolentwa e tona ka bolwetse ja gago, o sa ipone tsapa. Modimo o tsere taolo ya gago, re tla sela re go gopotse ka dinyao tsa gago. A mo wa gago o bone boikhutso. Re le ke le ngwana wa gago, amen. Re le bana ba gago Tebogo le Mompati. Thank you, Babadi Bamelaetsa. Ka seno sebaka tirelo e boela ko baruti. Aufile morena, aufiliana leha, se fabano, se candisa, que se que pela hoba, afiñana, hoba, afiñana, le morena. Modimo a re se go hatse. A Modimo a re utlwele bothoko mo letsatsing la gompieno. Ma spiritual ga lo pele. Ga lo pele. Ke go pa lo pele mantata. Ya le go a re o pele. O pela mpina e. A bo tsere. Ka e bona Morena,
ke tla kopa ba ba latelang gore ba ipaakanye e bong ba tshwara kitse go ya ko koloing. Re Mompating Tatawe, Re Mpho Rankalapi, Re Thero Kemelo, Re Tholego Mogotsa Kgota, Re Endi Chiba, Re Thobo Toteng, Re Phenyo Toteng, le Re Kabelo Modisa. Thank you. A Modimo a re utlwele botlhoko. A re bone mahoko a Modimo jaaka kwa dile mo dipesalemeng 103. Pesalema 103. Re tla bala go simolola ha go 14 ke be ke helela ha go 18. Mme mahoko a Modimo a balega jaana. Gonne o itse popego ya rona. O gakologetse fa re le lero le fela. Ka ga motho ene malatsi a gagwe a ntse jaaka bojang fela. Jaaka sethunya sa naga le ena wa kgaba fela jalo. Gonne phefo ya sefoka metsile. Le bonno ja sone ga bokitla bo tlhola bo se itse. Me mautlole botlhoko me butlole botlhoko ja ga Jehova bontse fela go tswa bo sa simologeng go ya bo sa enkae le mo go ba ba moifang le tshiamo ya gagwe go ya baneng ba bana mo go ba ba bolokang kgolagano ya gagwe le mo go ba ba gakologelwang ditaelo tsa gagwe go di dira. Amen. A Modimo a re utlwele botlhoko. Ga ke ntse ke reditse ga re ne re bua ka Mmatebogo ga nna ne ke mmitsa Mmatebogo ne ke se gantsi ke ka dirisa lereo la Mantatawe ke mmitsa Mmatebogo ko ntung ya Modimo bona mpitsa re ngwanake le ne le tlhalosa ka ha eneng a le setswerere ka teng e le motho yo lerato ka teng mme re kopana le mahoko a Modimo gompieno a re ba rothe ba re leng hano re tshwana hela le bojang re tshwana hela le sethunya dithunya tse jaaka o di bona di riana tse dinte tse re di ratang tse gato re tshwana hela le tsone di a khaba jaaka re di bona le di dinte yana mme go tata nako ya gore sehiho se te se ditseng sehiho se tla di tsaya mme di tla tswa mo ponong ya matho a rona mme le botshelo ja rona ba thanka ba Modimo bontse hela jana go na le nako ya gore go te o tshela mo lehatsheng je le ka kwana o dire bonte jo Mmatebogo a bo dirileng o nne lerato mo bathong ke nako ya beng re lebeletse sethunya sa rona ke nako ya beng re se tlhokometse ka yone mme go tata nako ya gore o robale jaaka robetse jana lekwalo la Modimo la re Modimo wa itse ha re le ruri mme re tla boela mo leroleng letsatsi le gorogile la gore mokaulengwe wa rona ye re neng re morata mma rona Mmatebogo tsatsi la gompieno a boele mo leroleng hela jaaka a na dirile sethunya se re neng re se rata ka letsatsi la gompieno se tserwe ke phefo ga re kita re tlhola re se bona gape mme se tabe se le teng mo dikakanyong tsa rona re tla nna re mo gopola ka dinyawo tsa gagwe re tla nna re mo gopola ka botswerere ja gagwe re tla nna re mo gopola ka ga neng e le motho yo nang a ithata ka teng ka ga neng a rata go kgaba ka teng ka ga neng a nkga monate ka teng tse ke tse re tla salang re mo gakologela ka tsone mme hela ko bohelong ba letsatsi ke gore lehoko la Modimo la re ka go bo e ne le motho yo neng a ikanya mo Modimong ka go bo e ne le motho yo neng a rata Modimo Modimo o tla seohatsa bana ba gagwe le bana ba gagwe Modimo o tla nna kutlwele botlhoko mo go bone a Modimo a re utlwele botlhoko a Modimo a re seohatsa a re seohaleng ka mahokoa a re ikanyeng mo lehokong la Modimo gonne Modimo ke ene botshabelo tsa rona a gona gope ko re ka yang teng gape ka gore re bopilwe ke Modimo mme nako ya gore a re bitse e tla goroga pitso ya rona ga e kgathale gore o mang ebile ga e kgathale letsatsi o utlwile ga itsedi ake ga a bua o utlwile ke bile ke gogomoga pelo ga re ka le nako ya na tshwanetse go nyalwa ke ga rraetsho a re tlogela mo lehatsing le le ka kwana ke pitso ya Modimo ga ana nako ga go thopile o go thopile tsatsi la teng o tla tshwanela ke go araba mme ba rothe ba re leng hano le nna ke le moteng
letsatsi la pitso le tla goroga letsatsi la gore ke boele mo leroleng le wena o boele mo leroleng le tla goroga mme re tshwanetse ra ikgomotsa ka gore rothe re batho ba modimo ebile re tla boela go modimong se se molemo ke gore a o itse modimo yo a o ne wa mo inela ga o le mo lehatsheng ka nako ya ga o le sethunya go khabisitse lehatshe la gagwe a o ne wa ikamanya le modimo kana wene o ne o ijela o inwela se botlhokwa Matebogo re boleletswe ga te irile ka 1984 bangwe bana ba ise ba tsholo a ithopela gore o tla nna mo spiritual healing church a ithopela gore o tla direla modimo wa gagwe ka hata se gantu ya spiritual healing church o kgaogana le rona mo lehatsheng ka letsatsi le a ntse a le tshwere tumelo ya gagwe seralo sa gagwe o se baakanyeditswe a wena serwalo sa gago o se baakanyeditswe gore mogang o gorogang o se neelwe le baengedi ba gago se botlhokwa ga se go khabisa lehatshe hela ga se go ratwa ke batho hela mme o tshwanelwa ke gore o bona le tsela ke o ipatetseng a modimo a re utele botlhokwa a re gakologeleng gore re le rona mme ko bohelong ba letsatsi lerole le tshwanetse la boela mo leroleng se ke sone se re tshwanetseng ra se itse go motsegang ka mahoko a bathanka ba modimo a mahoko a fedile dipelo tsa rona a mahoko a re boloke go simologa gompieno go ya bosaeng kae modimo a re utlwele botlhoko re tshole kgotsa a go to rapelle ke gone a re rapeleng modimo rara modimo morwa le modimo moya o boitshepo modimo yo kwa le godimong re ya go leboga mo mošong ono wa letsatsi modimo wa kgalalelo rra motlhanka wa gago o sa tswa go ntsha mahoko modimo yo kwa le godimong Jehova a o ka one morena modimo wa rona a gakololang batho ba gago modimo gore botlhe modimo o kwa le godimong re le role raetso mme ka nako nngwe re tle go boela mo leroleng rara mme modimo o tletse mautlwelo botlhoko rara a mahoko a taage mo bathong ba gago modimo yo ko le godimong mo ba leng teng morena modimo wa rona ka kutlo botlhoko e ba le mo go yone rara ba gopole gore nako e ne e setse le nako modimo ya gore ke re mantatawe a ta boele ko go wena modimo yo ko le godimong jaaka o kaile jaaka o supile modimo yo o tetseng kgalalelo e ne e le sethunya mo lehatsheng je morena modimo wa rona gonne tiro e o neng o mo irumile o e dirile modimo yo ko le godimong ka kile a dira morena modimo wa rona mo tempeleng ya gago e boitshepo rra a supa bogolo ja gago a supa thata ya gago rara a ruta modimo wa ko le godimong a go opelela dipako tse di boitshepo modimo wa kgalalelo mme morena modimo wa rona batho ba gago rara ba te ba utwe mantswe ya rra modimo yo ko le godimong ba te ba hole mo dipelong tsa bone rara e re ha ba gopola tiro tse dinte tsa di dirile modimo ba nne le go itumela ka botshelo ja gago morena modimo wa rona ka dipaka tsotlhe re a rapela amen ya tabe ke buiseditse tiro okay ba neng ke bala maina a bone ke bo Mompati Ntatawe Mpho Rankalapi Tero Kemelo Tolego Mogotsa Kgota Endi Chiba Thobo Toteng Phenyo Toteng Kabelo Modise Kopalika tumense ka kwa ne kopa re badisa tome a tsamaele ka kaono go ta go ha lenaneo la dikoloi tshepo
Bathompi le Achi Mtaudi le kopa gore le tore bolela ka lenaneo gore re tswa jang ha go a ko motseng wa Bohelo. Endi Chiba re kopa thuso ha gona le ba ba ka batatsang ba ka tumela ka kwano go ta go ro thusa go felegetsa ma rona go a kokoloing ya moshara ba ta banna ba ba nunuhileng. Ke ta kopa thobo a tumetse koloi ya bana yone ba ta tsena mo go yone ba itse. Dikoloi tse di baakantswe di tharo di teng ka ha tse pedi ke tsa Phuthego e nngwe hela ke a bana ke tsa gore e tara ha re tswa ba ta le guide borre ba transport gore ba lise go tsona. Modimo le segohatsa molato ko re gate ya baruti ga eo ma ke dumedisa gape mo leineng le maata la Kgosi Jesu mme ke itisa sengwe ha gore ma spirituale ha re tswa ko Pitora kerekeng sa bobedi ka moso ka 5 o'clock re tlo tswala merapelo gone ha a ka karata le baka le leng Modimo le segohatsa a re tseng segohatsa a tshwaro ya morena wa rona Jesu Kriste lerato le kabelo la boitshepo di sala le motagano di tsamaye le rona rotlhe amen. Bomme a tumelang ka kwano le to go tsaya dithunya. Bomme borre ba ba tshotseng dikoloi tsa toteng kopa la tumelele to go thusa baruti le badiri ba kereke le bana gore ba tsena mo dikoloing. Mongwe le mongwe ya tshelang mme a dumela mo go nna ba kita a fa kwa go feta.
kgona go kgomoga le go tshware sentle bofelong o tla ema mo lefatsheng mme le ga letlalo ja me le ne le senyegile jalo ke tla bona modimo ke le mo nameng ya me
e ara go tsena mo dikoloing